Malɛ Nuääri. Nɛɛri yɛn diaal kɛ ciöt Nuääri. Rɛy lɛr kɛnɛ mɛ, bia lɛr mi pay tuɔɔk ɛn täämɛ, bia jɛ liŋ thi̱n ɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ciɛ jek, nyuakɛ kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö ba jɛ liŋ ɛ Nuäär tin kɔ̱kiɛn. Go̱rɛ ben ɣöö ji̱n bia subscribe kä bi notification bell bi jaa tuany mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t. Kumi wulɛ. Kumi tok ca play. Okay, ɛni canɛ ba wa, wa Nuäär diaal la kɔn kɛ kä wäl kɛɛliw. Ɛn puɔ̱ny rɔ yal kan ba thi̱n ɔnɔ. Ɛn pay ben ni kuata thi̱n ɛ ruɔk. Can jiök i̱ tiɛ mi lɛ rɔ kɛ ciötdu. Wa tiɛ ja̱thni ti cuan kɛ kɛ riet ti naŋ nɛy kɛ ti no̱o̱ŋ nɛy kɛ ja̱ŋ kä Wulaŋ. Ci kul wä ji̱n, nɛy rɔ kɔ̱kiɛn kɔn la tekɛ li̱ŋ kä kɛn tɔ̱tɔ̱ni. La na mɛn ɔ mi kuɛn ɔ kuɛ play yɛr ni ko̱r te kɔn thi̱n. Ɣän te wa ri̱n guam mi dɔ̱ŋ. Ɛn bi kun lar yɛn ɛ kɔn nɛn te te kä iraŋ ni te kɔn la liŋ ni mɛ a lar. Lan duɔ̱p ɛ duɔ̱p ɔ ba mi ci lat ɔ ciɛ gua̱a̱dɛ. Cɛn jath cɛn ni wut jaŋ. Lac mɔ pay liŋ dara yuanɛ kɛn ciɛ mar kɔ̱kiɛn kɔn tekɛ lany. Mi cä ben ti yɛn gua̱a̱th thi̱n cä ben dee gua̱a̱th internet ya bä go̱o̱r ɛ gua̱a̱th mi ya jɛ. Tɛn nɛy li̱p ta gua̱a̱th mi li̱p nɛy dun ama li̱p nɛy thi̱n thi̱n. Ci kul wä yɛn ji̱ lany ni kɔn la da̱a̱ duɔ̱ɔ̱p mi kɛn raan liŋ bɛ wä puth. Mi ji̱ ram ri kui̱ ra kɔn i̱ kɔn la Nuäär ti te cuŋ ɣöö manɛ rɔ kɛ ɣöö ci wut jäŋä nɛy bi yak. Cu ko̱r raan dek kɛ duɔ̱ɔ̱p i̱ kɛn rɔ. Cɛ mɛ jiɛn dɛ mi jiɛn rɛy ruɔ̱p cɛ ben gua̱a̱th mɛnɛ ba internet bä go̱r. Dee gua̱a̱r dee lɔ gäm gua̱a̱r da̱thin. Kä mi ɛn ɛmɔni wä jäliɛ mi ji̱ ram mi dan kueeda yɛr ni ko̱r. Ɣän tiɛn wut dämɛ wä ja̱a̱ŋ nuŋ jath dee but. Wut mɔni kuɛn lɛ yar nyɔk mi cualɛ tɔɔrɔn ɛ thuak canɛ gur gee. Ciɛ wun dee ja̱a̱ŋ ko̱r ɛ bo̱dɛ bä kui̱ mɛ ti nuŋ ciɛ lɛŋ gua̱a̱r. Ja̱a̱ŋ kun a bar wä gɛn ciɛ lɛŋ kua̱n ɛn ti nyin lɛ. Köl tɔɔrɛ cia ciöt nyɔk gɔ̱rɛ nyɔk canɛ wä yal wun piɔɔŋ thɔŋ. Kä tɛɛrɛ jam tɔ̱tɔ̱ bä. La kɔn kɔn iŋa̱r kɛ rɔ̱kɔ. La inɛ kɔn kɔn i̱ ko̱tɛ. Lo̱k rɔ̱ ko̱tɛ. Bä lar i̱. La ma nyaŋ mɛnɛ. Ta̱t ba ina kä nyaŋ. Ri na dɔth kutɛ ti kan marɛ. Ɛn dee bɛ wä muɔc ni jam ni pastor bä la. Kɔn mɛ liŋ nan lo̱k jɛ. Duŋ mi ruac kɛ ram mi ci nɛn. Mi bu liŋ rɔ jɔw la di. La päriä. Lan ɔ mi grit to Nasir tekɛ TV. Cin guanɛ min lat ni wä cuŋ kɛn lɛn ni wän kɔn Nuääri. Ci Nuääri nyɔk jiɛɛr rɛydiɛn ci wä kui̱ ja̱a̱n tɛm. Kɛ wä duɔ̱ɔ̱mɔ ɣän ni wut cualɛ ay wä. Mi jiök ŋäc cä thiay jek ni ko̱r kɔn i̱ kɔ̱kiɛn mɛ ram ni dee lɔc te ko̱r rɛ ba wä mi thiay ni ka̱n ɔ ci ko̱r jiäk. Jek ni ko̱r ci rɛl ci rɛl ni mi guakä. Ji̱ ram mɔ jek ni ko̱r rɛ mi ji̱ ni kulɛ ni la mi guakä. Ɣän a ta̱a̱ pärɔn. Mi wä yɛn jal media ci ka̱n thiay. Mɛ ram mɛ te thɔŋ mɔ rɛ bɛ thiay bɛ wä ci mɛ nyan ka̱n ɔ jiäk duɔ̱ɔ̱r. Yɛr ni kɔn ci rial ni kɔn kä. Bi luäk dämaar te warɛga mɔnɛ mi tiek ji̱ ji̱n tek mɔ wocɛ. Mi wa jal kä media bɛ ram rɔŋ wee däman yɔr kä ba wä ci thiay ni ka̱n ɔ. Bɛ duan bɛ yar kɛ liw. Lat yi thuɔk. Ni kam kan ŋäc ŋä däm mi ruac na däm cäŋ ran. La yɛn ikɔn ca cup kä pärɔn lan yɛn iwee na rɔ näk. Wun la rɔ lueek rɔkun an kual an mi cɛ guam yɛ ŋäth. Däm kuɛn wä ci ca ran käp thɔm. Dhol naŋ ni ma täm ni kä cieŋ. Kul wä ni ni wul buny dee wä mi wa käp nɛ wal dee käp ram bä kui̱ Wulaŋ. Kä ram yɛl kɛ wä kɛ ja̱nh kä Wulaŋ mi nööŋ kui̱ Wulaŋ jɛ ram dee käp. Cäŋ bo̱r yɛn dee ja̱nh kä dee kä nööŋ kui̱ Wulaŋ guam. Yɛn ya gär ram yi gär dee ruɔk dee ben ram nan ko̱r ŋuak ala thuɔk. Kä cɛ dee tuɔk thil dee mëë ko̱r dee jɔ ka̱n ruɔk ka̱n ŋuak. Ala yɛn cua ko̱r an cua yɛr yɛn ji̱ Greater Nasir TV. Ruac mɛ ji̱n wut wal i̱ tuaŋ wut ka wär an a ruac lan nhɔk ni malum duŋ kɔkiɛn ŋuan lo̱k. Mi liŋ ɛ jɔk mɛ bi ɛ liŋ kɛ yɔ luäk kɛ Nuäär rɔ kɛ Nuäär yɛr ko̱r. Ɛn ɛ wut bumbum ɛ. A ta̱thi̱n ni ɛ nyaŋ mɛ ta̱thi̱n. A puɔ̱ny wulin dee na thi̱n ta̱thi̱n. Ala ko̱ran ca yɛr kɛ dup yɛ kɛn tɔ. Amɔ na jal ŋak yɛ thiay. Cɛ nhɔk Nuääri ɛn amɔ ku däŋ ni ko̱ran ram. Lueek yɛ ɛn jɛ ni wä wut jäŋ. Nyaŋ gua̱n gan ma raŋ dok ji̱ duɔth thi̱n. A jɛn a pa̱ny a jɛn a thiee kɛ jay. Cɛ luɔk rɛw luɔk ŋäc jan kɛ la jiök in a ba jath a ba dee but a mi ba cɔn kɛ jan. But mɔnɛ am kä mɔnɛ. Cɛn ko̱r mɔ bä päl kɛ wä wa lɛl but am ci luny am ci yɛn a yɛn. Ka thin thɔŋ. Ɛnɔ. Ɛ te ma dak ni ko̱ran kɛ go̱r ni yɔp bi ku jiɛn kɔn nɛ kɔn nɛ kɛɛl bi nɛ wä gua bo̱r bi nɛ wä ŋa̱c käm nɛ. Ji̱ wä jɛ nyaŋ ka. Ŋuak bi gɔ jiɛn. Ɛnɔ ala ni kɔl go̱r bi nɛ kulɛ nyɔk kɛc guamɛ bi nɛ jiɛn bi nɛ wä ki bur bi nɛ lam wä nɛ sɛt dɔn bi nɛ kulɛ go̱r nɛ kulɛ gak kɛ. Ko̱r kɛ luc kɛ dan kɛ rɔ kɔn. Ɛn ni cɛ dhol mi yɔŋ mi kɛn na. Cɛ rɔ luc. La wut jäŋ in a rɔ kɔn. Am rɔ kɔn. Kɛ in ji̱ midia mi bä ku luek yɛ. Ɛ yɛn mi kɛn naan ɛ ŋa̱c. Raan a wä lat. Bɛ nyɔk bä rɛy ran tëëkɛ ja̱a̱ŋ ti la raan ɛ wä ŋän ɛ ŋän wut nuäärä. Bɛ mi kɛn ɛ mi bi rɛy ran moc a ɣam bɛ wä lat. Cɛ mɛ a lat tɛmɛ tëë ka̱n mi naŋ ja̱a̱ŋ ni kä Wulaŋ ɣän. Kä gur ni ji̱ nɛ ni ja̱a̱ŋ. Thiäŋ nɛ dämɛ. Kui̱n ni rɔ kɛ masur. Ci nɛ dee wä lɛl wä nɛ ja̱a̱ŋ. Ɛ ci ri ala ay wä cɔl ma dee wä nyɔŋ ja̱a̱ŋ dee nyɔŋ ja̱a̱ŋ. Wä ji̱ ram ɛ kuoth wä jɛ gur kɛn lɔ. Yɛn ɛ wut jäŋ du mi ŋäth. Mi tëë ja̱ŋ guur mi ji̱ nyɔŋ ja̱a̱ŋ cu nɛ wä kɛn mathin. Ji̱ ram tekɛ Nasir TV. Kun ji̱n ja̱ŋ. Pan mecɛ kɛn lat jɛl ca thɔr biɛl. Kua wun lat dee lɛ ku bura ku jurɔ. Kɛ wuli ni bäkɛl. Kua wun wärä mi dee kui̱ jan wala wun wärä mi ŋäth. Wuli ni bäkɛl kiɛ kɛ wä. Ŋɔk ba lier dee kɛn dee ni kɛ no̱ŋ